sesuatu yang besar tiba-tiba mengecil. So mungkin nampak lebih jelas lah. Tapi apa yang saya buat dan apa yang saya nak sampaikan di sini adalah mengenai diri saya, keluarga kecil saya, keluarga besar saya meliputi abang-abang, adik-adik saya. Dan maaf dengan Puan Hana pun ada. Maaf ya. Okey. So saya tidak bertujuan untuk mengguris mana-mana hati atau perasaan, sebab saya tahu mungkin tuan-tuan di hadapan saya mungkin ada yang menjadi ejen-ejen untuk produk-produk untuk menjaga berat badan kan, Herbalife ke inch loss ke kan, ataupun apa lagi, coffee cactus ataupun terunggul. So these are product in the market yang dikatakan dapat menguruskan berat badan kita. So this is about my story, dan saya hanya ingin berkongsi. Dan kalau mungkin ini akan beri manfaat kepada tuan-tuan dan puan-puan, InsyaAllah ambillah dia sebagai satu pengajaran. Yang mana yang baik, yang tidak baik itu tuan-tuan letaklah di jauh-jauh. Okey. Ini kalau tuan-tuan, saya bukanlah daripada keluarga atau orang kami, orang ni kecil saja. Ini umur saya dalam ini dalam 20-an lah. Umur saya masa belajar di Universiti UPM. Sedangkan itu adalah my ex-girlfriend, kan? So ada sebelah sini saya tu. Saya bukan daripada keluarga yang berbadan besar. Dan kenapa saya jadi besar? Itu cerita lain lah. Sebab kan bukan bila kita ni bila dah habis zaman belajar, bekerja, ada duit sendiri, ada family, happy kan, dengan family, dengan keluarga, makan. So dia start lah kan, especially untuk kurangan untuk kita membesar lah. Tetapi dia tak memanjang, dia membesar ke sisi. Itu menjadi masalah kan. So kalau kita tengok yang comel lah kan, saya masa ni tengok tak ada langsung. Ini saya rasa dalam tak sampai 70 kilo. So that's how I was masa tahun 90-an lah, dalam maybe 1993 atau 1994, before saya graduated. Okay. Dan apa yang berlaku pada saya sebenarnya, saya mempunyai 5 beradik. Abang saya nombor 2, adik saya nombor 4 dengan nombor 5 adalah lelaki, nombor 3 nombor 4 lelaki, dan adik saya yang 5 adalah perempuan. Kami, kecuali adik saya yang nombor 3 dengan adik perempuan saya memang okeylah, kecil, tak ada masalah. Daripada kami 4 lelaki ni, adik saya yang nombor 3, okey, badan dia maintain sebab dia memang selalu leading. Tapi saya, abang saya dan adik saya nombor 4, badan kami semua macam dengan gundi beras. So apa yang berlaku, adik saya yang nombor 4 tu dia mengalami masalah lutut. Dan dia terpaksa pergi membuat operation lah. So adik saya yang nombor 3 tercakap kan, maksudnya kalau one of the problem for the situation dia hadapi itu berat badan. So what she suggested is that kalau kita maksudnya kalau kita masih dalam keadaan macam ni, kita boleh buka mini market lah. Sebab gula semua tinggi, garam semua tinggi, ada stok boleh jual. So that's what apa yang saya masuk dalam tu kan. So my brother suggested to me that look at this lazy people club. Tapi kita tengok saya tulis apa, ni ketupat, lemang, ni kuah. Itu semua saya tuliskan. Macam ni nak buang semua benda ni kan. This is the thing that you're craving for. So bermula daripada sinilah saya buat sendiri program. Sebenarnya saya masuk dalam this group Lazy Keto ni, dan saya just study what are they proposing, what are they talking about, then I start my program. But before that sebenarnya bermula semasa di MR, lepas saya balik daripada ramai ni lagi, Masya Allah, takut dah saya ni. Bila saya balik daripada selesai PhD saya daripada di England, berat badan saya masa itu lebih kurang di bawah 90 kilo. Tapi I realize that saya memang badan saya dah berat sebab masa di UK kan, pizza, fish and chip,
biryani, because saya dekat Leicester ni ramai Pakistan, so nasi biryani, apa lagi. So bila balik Malaysia, saya rasa berat badan saya meningkat. Bila saya balik, salah satu yang saya cuba buat adalah saya makan buah sahaja. Kat masa tu saya makan dekat dengan coklat, buah banyak, murah. So saya cuba itulah. Tapi macam 1 kilo 2 kilo saja dia punya penurunan. Kemudian tak silap saya ada satu program sebelum 2011 ataupun 2012. Saya rasa 2012 mungkin, awal 2012, sebab tahun tu saya pergi Mekah. Ada satu Chinese lady buka satu bus, adalah dia jual produk untuk menguruskan badan, dan I subscribe to this Chinese lady. Dia boleh turun sampai 85 kg. Tapi my weight loss platoon dia tak ubah-ubah. Amoy pun dah pening kepala, kan? Tapi lepas tu bila saya balik daripada Mekah, berat badan saya turun lebih, tapi mungkin sebab aktiviti di Mekah memang berat dan dia boleh menurunkan berat badan. Bila berat badan dah turun, saya pun dah tidak enjoy makan, non-controlling. Tak boleh kontrol, sampai saya berbentuk apa yang tuan-tuan akan tengok nanti. Okey, makan. Cuma tahun 2000 berapa ni? Dalam 2022 bulan puasa kan, saya boleh turun sampai about 92 kilo. Daripada berat saya sebelum tu saya rasa dah 95 kilo masa 2022, lebih kurang macam tu lah tu. Atau 90, tapi saya boleh kurang sampai 92 kilo. Kemudian lepas tu dia naik lagi lah, sampailah ke 2022 sampai 2023. Bulan puasa saya ingat kot saya boleh turunkan lagi berat badan saya, rupanya sekilo saja turun. So macam mana nak buat, kan? Tapi itulah keadaan yang berlaku. Dan kita fast forward balik, bila datang adik saya mencadangkan untuk saya, kami semua yang ada problem dengan body weight ini, untuk look at this website. Saya tak pasti sama ada abang saya atau adik saya yang nombor 4 tu ada tengok juga, tapi saya tengoklah. So that's how I learn about this keto diet lah. Jadi it's called lazy keto. Saya pernah fikir juga macam mana aku nak buat ni kan. Kalau aku nak makan, aku nak ongoing diet, aku nak kena makan ikan rebus, aku nak kena makan ayam rebus. Sebab dah tak boleh, kalori tak boleh tinggi, kan? Tapi macam mana, aku tak lalu nak makan semua ni, kan? Tapi badan makin naik. Sampailah, inilah saya. Ni dah ikut dalam ni saja, tapi dah masuk YouTube lah, tak jadi lah. Inilah saya. Disember berat saya 102 kilo. Minta maaf saya bercerita pasal saya risau nanti ada orang merasa pula. Saya cuma bercerita pasal diri saya. BMI saya 37.9. Ini based on Cospan punya value. Dan body fat saya 41%. Saya terpaksa gelapkan orang belakang saya tu supaya orang tak nampak. Sebabnya saya sebab kita nak tengok spesimen ni, kita kena tutup mata. Kita nak tutup mata saya, tapi ke mana kan? Tapi orang jual tak perasan lah siapa this guy. But that's the guy lah. It's different from the guy that is now talking to you. Okay. So, kenapa bila badan saya besar? Sebenarnya first thing first, saya susah nak bagi badan. Especially satu sajalah kan, hampir saya rasa lebih daripada 10 tahun, 12 tahun saya tidak boleh duduk untuk tahiyat akhirat itu. Kita panggil duduk secara tawarruk. Because badan saya besar, paha saya besar kan. Kalau saya duduk pas seluar, nanti saya dah terkoyak seluar saya, dah batal pula saya. So sepanjang lebih kurang 10-15 tahun saya cuma hanya duduk secara istirahat. Dan kalau nak afdal semayang, biasanya untuk tahiyat akhir kita duduk secara tawarruk.
kan. So kemudian satu lagi, kalau kita pergi toilet kan, banyakkan toilet ni kecil. Dia punya kadang maksudnya dia punya space, dia punya kekuasaan tu lah kecil. So nanti kalau untuk orang berbadan besar, kita nak pusing kiri pusing kanan, nanti baju kita kena najis, dah solat kita tak sah. So itulah motivasi yang pertama kenapa saya nak jadi kurus. Saya tak makan, saya cuma minum air. Dan 6 jam tu saya makan. Dalam masa 6 jam pun saya makan kadang-kadang sekali je. So dia akan jadi 1 meal a day, Oman. Ataupun kadang saya makan, kalau saya makan dalam, katalah saya boleh makan pukul 12, pukul 6 petang nanti saya makan sekali lagi. And that's it sampai sekitaran sepenuhnya besok. Dan saya juga buat brisk walking lah kalau sekarang ni. Brisk walk ni memang saya cuba maintain as a 10,000 step per day. Dan saya rasa saya tak perlu explain lah kenapa kita boleh buat 10,000 step per day. Because it's everywhere. Kalau dekat sini pun ada dia punya signboard. Dan daripada Aiman dulu pun Dato' Mona siap ambil tapak kaki dia lukiskan untuk buat jadi mana kita nak jalan 10,000 tapak di Aiman dalam faham. So so what I take for my meal, bila saya decide to subscribe to this Lazy Keto. I call Lazy Keto because itulah mula saya ingat kalau dah subscribe to this diet style, saya kena makan ikan rebus, semua rebus. Meninggallah saya, mana boleh. Tak, rupanya tak perlu pun. Kalau you want to do keto diet, it is called Lazy Keto. Biasanya saya cuma remove the carbohydrate. Maksudnya saya tak ambil nasi, roti, jenis-jenis laksa, mie, bihun ni ataupun itu saya potong terus. Dan sugar memang saya dah tak makan lagi, saya dah tak ambil sugar lama dah. Tapi ambil sugar saja dia tak akan membantu. Because saya masih makan lagi nasi kandar. Sebab tu kalau tengok dalam saya punya perhimpunan kan, saya kata terus di Mamak Shop. Itu saya punya kelemahan utama lah. And so I just take plain water. So apa yang my main menu adalah beef, chicken, eggs and some sayuran fibers. Because fibers ini help you to go to the toilet. So cooking style tak perlu nak restrict. Saya beli je kalau ayam goreng dekat kedai mamak ataupun saya dekat kita punya cafeteria, ayam yang rendang saya boleh minum, saya boleh makan demi ayam rendang. Makan sampai kenyang. The protein part tu makan sampai kenyang. Saya makan sampai saya kenyang. Kalau kata 3 ketul lah. Tapi saya memang tak ambil nasi. Sebab bagi saya pun satu lagi saya masih ada. Nasi putih ni kalau you pergi kedai A pun masih putih juga. You pergi kedai makan pun rasa sama je. Tapi kalau nasi minyak lah atau nasi Arab pun semua lain lah sikit. Tapi saya rasa setelah saya hidup hampir 50 tahun ni, saya dah rasa dah semua makanan tu. So I tell myself, saya lebih motivasi untuk jangan tengok nasi yang hebat-hebat tu kan. So tapi untuk segi makanan lauk, daging kicap ke, daging masak lemak ke, semua jalan sampai saya kenyang. Dan tuan-tuan rumah kata, oh mana boleh kalau tak ada nasi tak kenyang. Especially when you partner dengan fiber, dengan sayur, memang you akan rasa kenyang. You makan sampai, saya makan sampai saya rasa kenyang. Bukan saya makan maksudnya okey makan sebetul tak. Kalau kata ayam yang roasted chicken yang separuh, saya makan separuh ekor ayam. That's what I did lah kan. So tak perlu nak tahan sebab sekarang pun beras mahal. Kan. Tapi saya dah jumpa dah beras tempatan. Selama 80 tahun semalam saya pergi grocery shopping, beras tempatan RM26 kali pertama saya jumpa semalam. So dah ada lah dalam pasaran, tapi masih sikit. Dia dah brand dia sekarang dia bukan berat dah tetap benda lain pula. Tapi brand dia bukan buah bernas lagi lah. Dia ada saya pun tak tengok brand apa, tapi di sana ada manufacturer lah. Okay. So ini saja berkenaan what is ketosis lah. So what happen is when you only take protein, your body don't have sugars or carbohydrate for the energy. Dia akan start to turn to your lipids or to your fat to generate energy. What happen is they will dia akan
keluarkan ketone body. This ketone body yang kita panggil ketosis ni. So and we will use so your insulin level will be very low. So as there is no sugars for it to work on, and so your fat will be metabolized. So that's the principle behind the keto diet. Okay. What comes with this issue is that symptom ataupun rasa yang tidak selesa dia panggil keto flu lah. Tapi keto flu ni is not considered as a disease or as a medicinal punya issues, because kalau you start masa dia dulu kan kita tak puasa, tiba-tiba kita puasa kan kita akan rasa tak selesa, sakit kepala lah apalah. So this is the category of this thing lah. So normally dia tak akan have a long effect. So dari segi kita rasa ketidakselesaan itu. So and I go through that phase. Tapi sebab salah satunya yang saya mungkinlah tak begitu sangat sebab saya selalu puasa Isnin Khamis. So that thing really don't affect me. So why intermittent fasting? Sama lah juga sebab kita akan tak, bila kita fast tak ada any sugar punya intake, so body kita akan turn to the fat to generate the energy for our requirement for our body lah. And this walking, yes, saya maintain 10,000 tapak sehari at least lah. Tapi kadang-kadang kalau ada meeting sana meeting sini saya pun tak sempat, maybe dalam, tapi at least I will walk more than 30 minutes a day. And apa yang saya buat bila saya berada di NH ni, saya sampai awal. Saya tinggal di Kajang. So saya akan keluar dari rumah saya sebelum subuh, dan saya akan sembahyang subuh di Setiap Alam. So saya bila habis sembahyang subuh, saya bergerak ke NH, parking kereta, saya start jalan jalan saya naik atas, macam saya pernah cerita, saya naik atas sampai ke belakang Capitol, turun bawah balik, naik sampai ke atas ke pusat pergulatan ni. Kita selalu kalau kita ada program, kita lalu kat belakang tu, turun balik, dan saya akan lalu dalam bangunan ni sampai ke IMR, jalan patah balik. So saya akan dapat lebih kurang 60,000 step, 6,000 step. 60,000 dah lebih, itu Taufik. Taufik ada? Oh ada memang. Dia dah rakan sparring. Dia rakan sparring tapi sebab dia tak boleh. Dia umur dia 20-an, saya dah 50-an, mana boleh. So okay, 6,000 step. Maksudnya lebih kurang. Then pergi meeting, jalan kadang sana. So sebelum saya balik, at least mungkin sometimes saya boleh dapat sampai 10,000 tapak, atau saya dapat 8,000 tapak. Then bila balik rumah nanti biasanya saya pergi surau, jalan kaki. Dalam jalan kaki pergi 500 tapak, balik 500 tapak, dapat 1,000 tapak lagi. So cukup lah untuk 10,000, atau sometimes kalau saya dari sini dah 10,000, balik rumah saya cukupkan dapat 12,000. Kenapa saya perlu brisk walking? Macam saya kata tadi, umur pun dah 50-an, tak lama dah, dah 5 tahun lagi kalau panjang umur pencen kan. So saya tak macam Taufik tak apa, dia orang muda boleh lari lagi kan, boleh lagi do more exercise, more intense exercise. Tapi saya ukur baju dari badan saya, and that's what I can do. Because bila you buat weight loss punya program, dia akan ada satu plateauing effect. Because bila you dah makan kurang, dan kemudian you tak buat apa activity, you akan feel the plateauing effect. Maksudnya kalau you main at some time, nanti tiba-tiba kenapa sampai kata you start dengan katalah 100 kilo, bila turun sampai 85, tiba-tiba nothing happen for week, 1 week, 2 week, sampai 2-3 bulan. Dia boleh jadi sampai 2-3 sebab what you take, the amount of energy you take dari segi food, and then the amount of usage, dan jadi equilibrium. So you akan rasa no effect in terms of weight loss. So what we need to do is you have to push the thing by use more energy. So what I did is that I have to maintain that to my resource. So that's what saya punya target ni. Tapi dalam puasa ni sebab yalah kan cuaca pun panas,
kita memang kena takut kena stroke haba. So for me, untuk bulan puasa ni just maintaining saja, maintain supaya saya tak collapse lah, itu tiga saya kan. Dan okey, tuan-tuan tengok kan, okey. Saya punya kawan-kawan, hari ni kapal saya masa dengan Kasih Hisham di Kedutaan Brazil tahun 2023. Yang sebelah kanan tu adalah gambar saya bersama kawan saya. Seorang dulu dia bekas pencerah kursi, dia ada motor neuron disease. Dulu dia boleh gerak sama macam kita, tapi now dia ke stage lah. Tapi kali nak tengok fokus kepada dia, fokus kepada badan saya. So that's me at that time. Pada ni saya nak balik kampung ni. Ini proses nak balik kampung. So dah start dah program tu, saya dah start dah makan, tak makan nasi masa ni. Tapi berat saya masih lagi dan juga 100 kilo. Kali ni yang bawah tu dengan Lionel Richie tu kan. Itu masa Februari 2023. Februari 2023. Yang tu tengok masa sembam kan. Itu masa jemaah hari raya tu. Makan nanti. Itulah saya. Alhamdulillah. Dua jangan cerita kawan. Alright. Terima kasih. This is Indina. So, ini data yang saya tunjuk ada ni. Data yang saya datang pagi-pagi nak ambil gambar ni. So this is my current weight, about 78.2 kilos. From 103 kilos, now my weight is 78.2 kilos.